Dam ṭha hnga maw? January ni 11 zan live thawngchimnak kan tong ṭhan hna. E tuzan Chin mipi he i ruah ding le Chin mipi sinah phuan kaa timmi cu atu lio Kawlrampi huap in sac ralhrang thazaang le mipi ralkap thazaang kan zohṭi hna lai i kan theih khawh tawk le kan hngalh khawh tawk kha chim le phuan khawh kan zuam hna lai. Mah kong he pehtlai in ka chimmi chungah tling lomi tete um ahcun comment tete zong ah khan bawmh khawh rak ka zuam te timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. Le Thawngpang chung kan luh hlan ah ka chim tawn bantukin nifatin thawngpang theih a duh ve ko nain thawngpang thei kho lomi Chinmi tampi an um ve caah khan thawngpang an theih khawh cio nak dingah share zong in rak tuah cio ding khan ka vun i sawm hna. Tuchun hna na pum kho cio hna maw? Ramdang lei cu nan chun si lai i nan zing si lai i Kawlram lei cu zan si cang. Le nan na pum kho cio hna lai maw? Zeidah nan lawh cio hna lai? A kan dawimi cu kan dawipa te ko hna sehlaw pakhatnak ah tuzan chim kai timi chungah main main chungah ka luh hlan ah highline phun in tlawmpal chim ka van duhmi cu Falam peng dirhmun kha kan ruah hna lai. Falam peng dirhmun hi nizaan ka chim bantukin mipi ralkap nih hmai an nor ko. Chin ralkap ti ko selaw atu lio kan dirhmun in cun Chin ralkap tiin kan kalpi ko lai i CC ti um loin CB ti um loin khan Chin ralkap min hmang in khan live chungah zongah bia kan ruah hna lai i atu lio Chin ralkap chungah CNDF an tel i CB chung ti ko selaw CNDF an tel, Zoland a tel, cun Chinland cozah ralkap le NUG tang ummi PDF si hna seh, cun hriamtlai dang tete nih ka van khupa caah ka ngaithiam u la. I bawm in ral an tuk lio si caah khan Chin ralkap ti ko hna usih law Chin ralkap hna nih atu lio Falam peng hi an deh cuma ko. Atu tiangah hmailei an nor kho lo i hmai an song kho lo timi kha tuzan ah mipi sinah van chim ka duhmi a si i teinak lei kan pan ko i an lung atu ning bantuk tein an lung ai rual i hmai an nor ko ahcun kan tei ko lai timi zong kha keimah le kam ka hmuh ni a si i cun mipi zong nih kan ralkap hna caah tu cu hlan i nan kut na sam bantuk in pehzul in Falam peng tutan operation a kalpi cuahmah mi kan ralkap hna caah nan kut ra sam u. CNDF supporter nan si ah Zoland supporter nan si ah Chinland Council ralkap CNA CDF supporter nan si ah teinak an hmuh khawhnak ding ah cun nanmah nan biapi tuk i nan kut ra sam ko timi kha chim ka van duh i atu lio ah cun forhfialnak lei ding kha kan kal lai i a biapi taktakmi dirhmun le ṭih a nung taktakmi dirhmun ah kan phan caah khan kan ṭangṭi taktak a hau. Mipi he ralkap he hmunkhat te rian kan ṭuanṭi kan ṭangṭi a hau timi kha van chim ka duh. E Ka chim cang bantukin atu tiang kan dirhmun ahcun mipi ralkap nih Chin ralkap nih hmai an nor i an det thluahmah ko hna. A karlak ah atu ah meithal kuan an nei lo le hriamnam an ngei lo ka ti duhnak si lo i a karlak ah meithal kuan hna, zian kuan hna a dih sual lai ti kha keimah le kam cu a phang hna ka phang ziar i a can lonak ding ah le a meithal kuan hna a dih lonak ding ah nifatin zarkhat ah voithum si ko rua ka ti. Chinlung media siseh, Vauruang siseh, or CDF. fundraising kawlnak dang cio ah fundraising kawlmi ah nan kut ra sam cio u law kan ralkap hna caah teirama ko u. Na Chinram hi nangmah na sersiam lo ahcun amah tiah sersiam kho ding si lo. Chinram a sersiam khotu cu nangmah na si bantukin Chinram sersiam dingah nangmah hi na biapi i keimah ka biapi tuk. Kan ram a sersiam khotu ding cu kanmah lawng te kan si ko timi kha chim ka van duh. I tlawmpal van tel chih ka duhmi cu ramdang lei ummi nih cun ram hnihnak ram thumnak ah i dor ram hnihnak le ram thumnak ummi tahchunhnak ah Mizoram or India ram Kala ram te pawl ummi cun Australia, Canada, US, Malaysia, Denmark, Singapore, etc ti ko salam hmun kip ka kip ah ummi Chinmi tampi nih cu atu lio kan Laitlang dirhmun hin tampi nan thei la lo. Kan ralkap hna ral tuk kong lawng nan thei lai. Asinain zeidah van chim chih ka duh ti ahcun atu Laitlang ah ummi or Chinram ah ummi kan mipi hna caah zangfak taktak an si. Zeidah zei bantuk ah dah na zaangfah hna i zei bantuk ah dah na lung a nuam lo timi kha mipi lei ah mipi lei nih halnak zong nang ka ngei lai caah khan keimah nih van chim ko ning la ka lung a nuam lo cemmi cu zan an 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 it tikah ṭha tein it ngam lo chun an um zongah ṭha tein an um kho an um ngam lo zei ruang dah an um kho lo tiah cun Zack fighter nih um awk Zack fighter an khua cungah a zuang Zack fighter an khua i an zoh i an hmuh Le chim ka duh chim ka duhmi cu atu lio Laitlang ah siseh Chinram ah siseh naikhul ka tlawnnak ah keimah zong nih Zack fighter tete zong ka meeting ka hmuh hna wave tete zong ka meeting ka hmuh hna tikah khatte mipi an thin a tuar mipi zei ka te la an lungre thei kan khua thla hna maw timi tete hna kha um keimah nai ka ka chim cang bantukin khan van nawl ṭhan ning law ka a voikhatnak zan live ka thla ah khan keimah ka khualtlawnnak in kaa dinnak khua ah a khua min cu ka chim lo. Mah khua pawng ah cun nazi nazi in kal ah cun nazi pakhat nazi pakhat hrawng kal sela dah ka ti nazi pakhat si le pakhat le cheu hrawng ah pakhat le cheu hrawng sela mah ka umnak pawng bak ah Zack fighter nih zinglei nazi pahnih le minute 40 hrawng hrang ah Kawlram nazi in bomb a thlak. Bomb a thlak i An um atu keimah ka umnak le bawm a thlaknak kha nai te a si. Le a thaizing kip ah khan uh, jet fighter te pawl le web te pawl kha Falam ah bawm a thlami pawl kan ralkap bawm a thlatu jet fighter le web te pawl kha kan zoh i kan mit bak a cung kan hmuh. Kanmah lei ma rat a rat hna si lo le a cung ah dir i tikhi a hel peng. A hel peng tikah kanmah lei ma rat la si lo le kan ralkap hna umnak dang hmun bom a thlak hna timi tete kha kan zoh. Le chim ka duhmi cu keimah kha cu a pawi lo. Ramcar rianṭuan cio kan si ka cu kan thi tikah thinak cu Pathian kut ah um ko eh. Nain kan thi la kan nung lai timi cu ahohmanh nih kan thei lo. Zeitik dah kan thi lai ti cu kan thei lo. Asinain chim ka duhmi cu keimah ca kha pawi lo. Kan kan mipi hna an thinphan ning ka zoh ah le kan mipi hna an cawlcang ning ka zoh tikah kha ka lungre kha a thei i ka lung ai nuam lo tuk. Le kan mit bak in kan mipi hna an tuarnak kha ka hmuh tikah lung a fak. E Zack Fighter siseh Waitrol an khua cung tete ah a zuang. An khua i an hmuh. A zuan lawng si lo i a hlei in Falam peng tipil bawm a thlak lio ah an khua tipil a lang tikah khan khatalei ah cun mipi kha ka zoh hna tikah ka pawngkam ah a ummi mipi ka zoh hna tikah lung a nuam lo taktak. Le chim ka duhmi cu ramdang le ummi mipi atutan Falam peng ah ralhrang hin kan tei zawzawk khawhnak ding caah nan kut nan sam hrimhrim a hau ko. Meithal kuan zong an chambau khomi a si caah te rial ka tim kha sawmchi kan duh hna i khuanu khuapa Laitlang le ummi Chinram ah ummi tampi lungrethei chun zan an um peng caah khatalei kan meeting ka hmuhmi a si caah khan ka lung aa nuam lo taktak. Keimah ka khualtlawn ka rak kir cang tikah atu ah zeidah an law hna timi cu ka thei lo. Zack fighter kha an khua te pawl an hmu ti hna maw, an khua pawng hna bom bom hna a thlak ṭhan selaw ti hna ka phang tuk e. Zei si poah ah Pathian tu nih veng hna selaw him te chia ko hna seh timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. Le okay si ahcun Falam peng cu tu tiang ah Chinland Chinland ralkap hna nih Chin ralkap hna nih hmai an nor ko i an kham kho. Hmai cu sac ralhrang cu hmai ah an van chuak kho ti lo timi zong kha chimchi ka van duh i lungrethei tuk in cu um duh hlah u. Thlacam in thlacam bawm hna u law cun chawva thawm in chawva thong law nan ṭuan kho mi cio ra ṭuan u timi ka chim ka van duh mi si. Okay, a si ahcun tuzan ah kan timi chung ka lut hna lai i tuzan ah kan timi cu zeidah si ti ahcun zeidah pakhat ah kan ruah hna lai ti ahcun Kawlrampi huap in Kawlrampi huap in kan kal hnu Chinram lei ah a herh sile kan kir ṭhan te lai. Atu Kawlrampi huap in Rakhine State ti, Kachin State, Karen hei ti, hmundang ka dang etc. Hmundang ka dang an ka kahdohnak kan zoh tikah sac ralhrang nih hin mipi ralkap hi a tei bak hna lo. Mipi ralkap ti ka ti tikah khan Chin ralkap lawng si loin Kawlrampi huap in mipi ca dothlennak a tuahmi hriam a tlaimi hna dirhmun zoh tikah nifatin thawngpang nan theimi sac ralhrang nih cucu sakhan cu kan lak timi atu ah thar nan theimi a tlawm a um theng la lo. 100% ah 10% maw 5% hrawnghrang lawng khi nan thei lai. Zakhat chungah panga maw pahra hrawng lawng khi Min Aung Hlaing nih sac ralhrang nih mipi ralkap lak ciami sakhan a lak ṭhan. Cu vialte cu mipi ralkap a tha hna ti pawl nan thei la lo. Atu lio ah Kawlrampi huap in nan theih cemmi cu thil pahnih si. Pakhatnak ah Min Aung Hlaing nih Kazawn cu bom a thlak. Sac ralhrang nih Zack fighter in bom a thlak. Cu vialte cu an thi mipi timi kha pakhatnak ah Chin mipi nih atu lio nan thei cemmi si la. A pahnihnak zeidah si ti ahcun sac ralhrang cu vialte cu PDF nih an thah hna, KIA nih an thah hna, AA nih an thah hna, Chin, Chin, Chin ralkap nih an thah hna timi tete lawng kha online chuan nan theih lai. Nanmah nih latu in nan hmu bakmi si. Like Kachin ram siseh, Karen ram siseh, or Rakhine ram siseh, a dangdang ah nai zong nizan kan hnu le nizan timi zong ah Rakhine nih a ram chungah a hmunhma ti ko silo sac ralhrang sakhan nganpi pahnih a lak ṭhan. Cun Bamaw lei ti ko selaw atu KIA le Bamaw lei ral a tukmi khi atu ah ka thei kho tawk le a biapi deuhmi in ka hmumi hriamtlai a ṭhawng deuhmi ka timi ka timi hna ah a min ka langhter duhmi hna cu KIA KIA le PDF PDF le Rakhine AA le CNA le Cun hriamtlai dang phu hna i bawm in Kachin ram khi operation an kalpi ve. E, Min Aung Hlaing nih election a tuah hlan ah khan Kachin ram hmun tampi, hmun cheukhat uh, KIA le ṭangṭi phu hna nih an lak cangmi kha cheukhat uh, sac ralhrang nih a van lak ṭhan. An lak ṭhan ti tikah hmunpi an lakmi kha tawat ti ko sehla Kawl cu tawat, Mirang cu half, Cun Laiholh zacio ti ko seh zacio hrawng khi a van lak ṭhan. A van lak ṭhan i atu a van nam ṭhan tikah sac ralhrang tu hnu an tolh. Le ka lei Kachin ram ah ral an tuk dan khi zeiti dan tuk zeiti dan tuk in zeitluk dah ṭih a nun ti tikah cun ti ahcun Kachin ram ah khi sac ralhrang nih an hmanmi thilri khi zeidah a si ti ahcun pakhatnak ah Zack fighter theicia Wave 12 drone hriam miapi Cun ai chap rihmi zeidah a si ti ahcun raltuknak tingbaw. Raltuknak tingbaw Kachin ram ahcun ralhrang nih an hman chih. Kanmah Chinram le hmun tampi ahcun sac ralhrang nih raltuknak tingbaw ti pawl an hmang lo. Asinain Kachin ram ti pawl cu raltuknak tingbaw ti an hman chih. Jet fighter, Wave 12 drone hriampi tampi a hman ko nain cu rocket ti pawl zong a hman ko, a hman ko nain Atu tiangah sac ralhrang nih hmai sac ralhrang Kachin ram zong hmai an nor kho ve hlei lo. Lai Kachin ram ah Bamaw khuapi khi Kachin ram ah capital a pahnihnak ti ko selaw khuapi a nganmi pahnihnak hrawnghrang si i mah pahnihnak hman khi sac ralhrang nih atu tiangah a kut ah chia kho lo, control kho lo. Lai chim ka van duhmi cu Kachin ram siseh, Rakhine ram siseh, Karen ram siseh hmun tampi cun Rangoon le um, Mandalay lampi, cun Naypyidaw kam hrawnghrang, Rangoon kham, uh, Rangoon i uh, Rangoon, Rangoon peng kan ti ko la cu Rangoon peng hi ti Mandalay peng hi ti pawl Mandalay lam Rangoon lam ti pawl tu ah ning khat hnu ning khat in uh, mipi ralkap PDF si hna seh KIA si hna seh uh, KNU si hna seh KNDF si hna seh an ṭangṭi hna i tu ah hmun, uh, hmun dang ka dang an lak thluahmah i sakhan pawl amah kut ah phan thluahmah. Online chuan nan hmuh cu cu sakhan cu an lak timi thawng nan thei lai. Cu vialte cu ralkap an tlaih hna timi thawngpang nan thei lai. Sac ralhrang nih mipi ralkap an tlaih hna timi thawng nan thei la lo i sac ralhrang nih mipi sakhan a thar an lak timi thawngpang zakhat chungah panga hmanh panga dah ti lo cun nan thei la lo. Le chim ka van duhmi cu hihi The Chinland Information mipi an tha tho hna seh law an lungdong hlah seh ti a chim ti nan ruah men la a cangmi thil si. A kal cuahmah mi si. Mah thil khi zeitik ni dah ai thawk ti ahcun Min Aung Hlaing nih election ka thawk cang lai ti i a ralkap thazaang a van hman bak in hmun kip ka kip i a ralkap a chia hna bak in a ralkap thazaang a van chap bak in amah rak amah hmunhma tu a song thluahmah. Le. Chim ka van duhmi cu sunglei hin kan pang hrimhrim lo Kawlrampi huap in timi kha tuzan ah van langhter ka duhmi a si. Mipi a lawng dong ding kan si lo. Minung tampi nih cu online chungah bia kan chim tikah comment ah siseh, an catialmi ah siseh kan Lai mifim tampi zong Chinmi Chinmi mifim tampi zong Kawl ca he Lai ca he Mirang ca he a ṭialmi tampi an um. Zeidah an ṭial i an ṭialmi cu zeidah an focus ti ahcun cozah pakhat taih cu a fawi lo. Kan taih lo ding kan do timi kha online chung an langhter. Kannih cu Chinmi cu Chinmi tel chin in tlangcung hriamtlai hna Kachin, Tele, Karen, Rakhine or hmun dang ka dang hna nih an timmi cu taih khi si. Mah teinak cu khoika dah um ti ahcun meithal lawng ah si lo, kuan lawng ah si lo, an thinlung ah teinak timi kha a um cang. An thinlung kan tei lai. Kan thi le thi kan nung le kan nung. Kan ram cio a dam khawhnak, Kachin ram a dam khawhnak, Rakhine ram a dam khawhnak, Karen ram a dam khawhnak, Chin ram a dam khawhnak ding ca tiin kan tei ah tei, kan sung ah sung ti bakin atu he an doh. Kan thinlung in kan nih cu kan tei. Cheukhat cu thinlung tei lawng a za lo nan ti men la. Zei paoh hin thinlung in nih a control. Vawlei mifim tampi, mirum tampi khi an thinlung nih a tei caah vawlei mirum ah an chuak. La chim ka van duhmi cu atu lio kan dirhmun ah hin sunglei kan pan lo i teinak lei kan pan ko mipi Kawlrampi huap in timi kha chimchi ka van duhmi a si. David R. Peng Hakha an kahnak kong na ruahnak kan chim ve tuah. Ok, tlai dih ah aw khakha run da duh le ka keimah ka hmuh ning ti si ko lai caah khan mah ka chim te ruangah khan hruaitu zong nih phun dang ka ruat te hlang law mah lam hmuh ning cio si ko i nain a chiatnak he a ṭhatnak he keimah ka hmuh ning kha ka van langhter ve te lai i le van van nawl chap ka duh rihmi cu atu ah kan Chinram zongah CB timi a um ti Rakhan AA an um CC a um ZRA an um. Me Aung Hlan kha cu kan ralpi si ko i ZRA zong hna cu Chinmi ah khi hei kan hei chian hai i ZRA khi cu atu tiang ah cun an cawlcang lo. Me Aung Hlan nih a timtuah ning cu atu Falam Falam chung Falam khua cu a lu hnu in Falam peng vialte khi lu hnawh ṭhan timi phun kha ai timtuah ning si. Le mah aa tim keimah ka hmu ning mu ai timtuah ning ka si i ZRA zeiruang dah tu tiang cawl lo ti ahcun ZRA hi atu ah piatten chim ko ning law anmah le mah anmah karlak ah buainak a chuak ve. ZRA pawl hin cu hlan ahcun atu tiang an cawlcang lo. Anmah le anmah le mah karlak ah ZRA le ZRA karlak ah buainak a chuak. Le buainak a chuak ka cu he um rih seh law zeiruang dah tu an cawl ve lo ti ahcun SAC ralhrang an hak tiin ka ruah. Falam khua chungah sac ralhrang an cawl kho an lu kho bak i Tongzang lei cun Falam peng, Hakha peng hmun dang ka dang lu kho tiah ZRA nih an bawm ṭheo te hna lai ti ka ruah. Ka ruah ning si kha cu atu tiang an cawl lomi kha a ruang cu ka chim cang bantuk kha atu ZRA an umnak lei hmunhma ka va kal nain an umnak ṭi cia cu ka phan lo nain an umnak hmunhma vialte kha ka meeting ka va zoh ve. Le ZRA an umnak pawl ka va zoh ka vei tikah ZRA an umnak hi hmun kha lawng um lo an ni hi tikhian a ṭhek an an ṭhek ve. Post khi an siam cio. Post an cheu i nitlak le ni nichuah bantuk in ZRA pawl khan um ve. Le chim ko tu ZRA tu tiang zeidah an cawl lo mi ong hlan hak ko ting ka ruah i cu lawng si loin amah le mah karlak zong atu ah buainak a chuak ve caah an cawl lomi zong a si kho mi si. Amah le mah karlak cu buainak cu a chuak. A cheukhat nih mipi le ṭan an duh cang. Cheukhat nih mi Aung Hlan le ṭan an duh. Le ZRA he mah le mah zong an buai cang timi kha atu ah chimchi ka van duhmi a si i. Le zei ka bia van pe ṭhan ning la Mi Aung Hlan nih aa timtuah ning keimah ka hmuh ning le cuai ka thlai ning in cun Falam peng ti pawl Falam khua chung a lu khawh Surbung lei khi lut sehlaw Surbung an lu khawh in Lungpi in Surbung lei lut hna sehlaw Surbung an lu khawh in a ralkap pawl helicopter in Surbung airport hrawng ra chia hna sehlaw ke in Falam peng ah thazaang chap in lu phun le Hakha peng phun ah kha lu kha amah nih an tim ning a si tiin ka ruah. Atu tan lancung ka ti la cu lam an a sial dan in ka hmuh tikah le chim ka duhmi cu atu le kan cawlcang ning kong he pehtlai i daithlang awk kan ṭha lo. Ṭih a nung tukmi dirhmun ah kan um timi kha chim ka van duh. Le ṭih a nung tukmi dirhmun ah kan um ka ti tikah kan sung maw tiah cu sung hlah. Kan tei maw tiah cu tei thlu hlah. Atu ah tanglei kahdohnak in van tuak ahcun Chinram huap in aw Kawlram huap in zat mipi ralkap khi zakhat ah 60 an tha zong siseh law sac ralhrang tha zong khi zakhat ah 40 lawng si cang. Cucu nan zum lo sile ralbawi pawl zong online chawnbia an chim tiah hal hna u law an thei ko lai. Ral raltuknak na kal maw nang ka ti me la ka kal lo. Asa ralram ah a kalmi le raltuknak ah a um a tlungmi online khual ka tlawn zong ah khan kan hmu kan tawn hna le anmah nih chim ding ka si. An hmun ah um bakmi le ralhrang he aa kap bakmi minung nih an ka chim. Tanglei kahdohnak in cun mipi ralkap nih kan ralkap an tei eh, sorry sac ralhrang nih mipi ralkap an tei hrimhrim lo. Cunglei ze fighter le wave le hriampi le drone ti pawl nih khin zei ka ti lai a bawmh tuk hna caah a si. Cu hlan an a ka ning le atu ta an a ka ning zong hai ai dang. Cu hlan meo hlan nan theih bantuk in China, Taluk, Japan ti pawl ah tlung ti Russia hna va tlung. A va tlung nak ah thil ṭha ṭhan ra pek. Le a dang le ka chim lo chim awk ṭha lo mi thil si. Ka caah safe lo i ka caah ṭha lo i thil tete kha hmun kip cozah nih an bawm tikah hriamnam ṭha kha a ra phurh. Mah hriamnam thar thar a phurmi pawl kha atu a hman cu mah mi si. Le a hriamnam thazaang cu ka thei ve lo i zeidah law ti la tim cu ka hngal lo. Atu tiang ah cun Zack Fighter cu a ṭhawng, Wave zong a ṭhawng, drone zong a ṭhawng rih. Hriampi hin cu a caan te lawng kha hman. Le chim ka duhmi cu atu lio kan dirhmun ah Meh Aung Hlan thazaang hi cunglei lawng a ṭhawng cang i tanglei a ralkap thazaang cu a der cang. Ralkap thazaang a der cang, hriamnam thazaang khi lawlaw se a cak mi si. Le kan ralkap hna zeitluk in dah an ṭhawn i an cak ti ahcun Zack Fighter, Wave Drone cun a dangdang hriampi in cunglei in tluk a ṭhuat ko hna nain Pathian nih a ven hna i atu tiangah hmai an nor kho peng. Hmai an nor kho peng. Chim ka duhmi cu kan ralkap hna zum ko u. Sunglei kan pan bak lo hi. Mipi nan ṭhawn ahcun kan Kawlrampi huap in Kachin nih Kachin nih Kachin mipi nih Kachin ralkap an dirkam ve. Rakhan nih Rakhan Rakhan mipi nih Rakhan an dirpi ve. Karen or a dangdang nih an an khuami ralkap an dirpi ve hna. An pengtlang ralkap an dirpi ve hna. An state ralkap an dirpi ve hna. Cu ve bantuk Chin mi zong nih kan Chin ralkap hi fek tein kan dirpi hna i a hram a thok 2021 a hna thawng na se ṭi kum thong le kum 20 le kum khat in kan dirkam hna bantukin atu zong hin pehzul in kan dirpi hna kan dirpi khawh hna ahcun teinak kan hmu ko lai. Mipi nan lung cheukhat a lungdong mi zong nan um cang i cheukhat cu a lungdong lo zong ah a lungdong lo nain a ba tuk cangmi tangka thaw tuk cangmi tampi nan um. Atu hi ka lungdong cang tangka ka thawh kho ti lo nan ti sual ahcun kum li kum nga chung kan dothlennak hi sullam ngei lo ah cang ko lai. Mah tangka ka thawh kho ti lo na ti na ti caan te ah khan thil pakhat in rak hngal lo ti ka duhmi cu Laitlang ah ummi nan mipi na chungkhar sahlaw Chinram ah ummi mipi nan chungkhar sahlaw tarnu tarpa mino tampi a ṭhang liomi Hawi dang ram bantuk in hmailei ah future ngei a duh vemi tampi an um. Kei cu ka ba cang na ti na ti na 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 ti caan ah khan na thinlung kha kha rak kan ruah piak timi kha caan ah ca chih kan duh hna. Pathian a kan zaangfah tu tiangah meng hlan kan tai bak lo. Le Kawlrampi huap i atu hin kan sung lo. Ralkap an thi, an a hliam, sakhan mipi ralkap nih an ting, hriamnam an lak. Ralhrang pawl kalei cu an so ṭhan timi thawngpang lawng tu ah online chuan an thei ko cu. The Chinland Information na li ka chim bak lo he. Nanmah nih nifatin media nih ralhrang a thimi hmanthlak video hriamnam an lakmi an langhter peng, sakhan an lakmi nih an langhter peng. Tete cu media nih an langhtermi kha si. Cun tete cu keimah zong ka si. Kan tei lai timi kha cu ah zei ka ti lai ralṭha ngai nan sinah chim ka van duhmi si. Cu kan teinak ding ah cun number one ah Pathian, number two ah mipi nan si ti ka chim ka van duh. Cun ka zawn tein van pe chih ka duhmi cu mah ka chim ruangah hin hruaitu cheukhat nan lung fak hlah seh-law a simi minung nih khan cun i remnak ah hmang hna usih law a si lomi minung ca kan chim lo i a simi minung ca ka chim ko caah khan E ke cu Chin ram ah hmun kip kaa chok i mah ka chim mah pawl ka chim ruang i ka cungah thin hu i ka cungah thil ṭhalo tuah duhmi an um ahcun a ṭha. Ready ka si. Ka Chinram le ka miphun ka dawt hna. Le ka Chin nan Chinram le nan miphun nan dawt ko hna ahcun hruaitu tampi zong a si kho ahcun direct in cu zei paoh hi a kal kho lo a dik. CB kan si ah CC kan si ah ZRA le AA kha cu Chinram an um ve ko nain hei hei chia ko hna law an cu an san lo i kan lungthin khua tam deuh kau deuh rak kan ruah piak ti ka duh. Fuite a cang kho lo dingmi thil a si. Cucu zeidah a si ti ahcun atu lio kan dirhmun ah CB le CC atu tiang ah cun ral kan do ṭi. CB dihlak cu an si lo nain phu ruk chungah phu hnih caan a tel. Le a hlei in chaklei ah operation kan kalpi ko caah chaklei thlanglei Laitlang si loin chaklei Laitlang ah kahdohnak kan kalpi ko caah CNDF le Zoland le CC karlak ah buainak a chuah lonak ding caah hruaitu tampi nih fek tein unau kan sinak kan i pehtlaih ṭhan khawhnak ding caah rian a kan ṭuan piak tiah tiah chim ka van duh hna. Nan tuah lo ka ti lo, nan kalpi lo ti ka ti lo. Fek deuh in khua rak kan ruat piak law, kau deuh khua rak kan ruat piak law. Zei atutan Falam peng i ralhrang kan tei lo ahcun keimah nakin nanmah nan thei deuh. Chinram ah zeidah tlung ṭhan lai? Kanmah le pengtlang le pengtlang buainak a chuak lai. CC, CB ti a chuak buainak a chuak lai. CNDF CNA Chinland Cozah ralkap CDF karlak timi ka buainak a chuak ṭhan lai. CNA nih lam an sial pek hna an luter hna timi bia chuak ṭhan lai. Le atu ta nih Weibula le rakaimi tangi le rakaimi ralhrang hi kan tei hrimhrim a hau. Kan tei khawhnak lei ahcun hruai hruaimi nakin hruaitu nan biapi deuh caah hruaimi nih cun kan nan bia ngei kha kan rian si. Hruaitu nih cun nan bia kan ngei khawhnak ding ah zohchun te nan um khawhnak ding caah khan nan rian si ve. Zei poah ah mah le rian cio a um. Hruaitu nan chambau ka ti nak si lo. CNDF hruaitu nan si ah, CNF hruaitu nan si ah, CDF hruaitu nan si ah, Zoland hruaitu nan si ah, nan pal ka ti nak um lo i kau ding khua rak kan ruah piak law a hram nan thok cang bantuk i a dong tiang kan operation hi lungrual te rak ka kalpi piak ung tim zong kha tuzan ah nawlchi kan duh hna i keimah the Chinland Information lo nih ka thin a phang lo i keimah the Chinland Information lo nih ka lungre a thei lo i mipi Chin mipi zong tu ah an lungre a thei i kanmah le kanmah karlak buainak chuak ṭhan sual lai i ralhrang nih a kan tei sual lai timi an phang tuk. A hlei in tu ah Falam peng cun Thantlang peng le Hakha peng mipi an lungre theimi zeidah a si? Ralhrang kan khua an lut sual lai. Ralhrang hin kan khua lut hna sehlaw, Weibul Falam hin lut ṭhan hna sehlaw, i ṭhek sual hna sehlaw, Falam pawng ah a ummi khua a nai deuhmi hmun tampi ah ralhrang hi an lut sual ah khoika dah kan zam lai timi atu mipi an lungre thei takmi si. Ka sinah an chim bakmi si cucu. Le chim ka duhmi cu kan hruaimi nakin hruaitu kan biapi deuh caah hruaitu hna keimah the Chin Information santlai lo pa nih nawl kan duhmi hna cu cu hlan nakin kau ding khua kan ruat piak ko u. Ram kong pengtlang cang pengtlang kong buai buai caan a si rih lo i anang cu Hualngo e anang cu kei cu Falam uktu ka si tahchunhnak ah kei cu Hakha uktu ka si Thantlang uktu ka si timi lungthin kha lawlaw si rak kan chiah piak u law. Zeitindah CB chungtel le CC hi ral kan do ṭi lai i kan ral hi an hram an hram in kan bawng khawh lai timi hi rak kan zuam piak un timi kha nawlchih ka duh hna. Mah ka chim ruangah thinhunnak zeihmah keimah le kam ka ngei lo i fim cawnpiak zong ka si lo. Keimah na mifim pipi lawng te nan si. Na mifim zong hi a caan ah cun an lungkhong tuk caan ah cun an lungkhongnak nih khin lam thil tampi a hrawh i thil tampi buainak a chuahter i a sen ko mi hna a nak an chuah i a nak ko mi hna a rang in an chuah caah khan tu lio ah minung thinlung cu duh caan ah a let talam i a chuak mi si de ka chim tawn ma madali zang bantuk i dak a chuak dak a lut mi si caah minung thinlung cu a thleng kho pe mi si caah lungsau tu kha rak kan zuam piak timi kha tuchan ah The Chinland Information nih nawl le kan hruaitu tampi sinah ca kan duhmi hna a si. Mah ka chim ruangah hruaitu tampi zong nih phun dang ka ruat hlah u. Kei cu Chinram ah nang ka hmu peng, Laitlang ah nang ka hmu peng, CNA nan si ah, CNDF nan si ah, Zoland nan si ah, hruaitu tampi zong nih nang ka hmuh. Cun CDF nan si zong hruaitu tampi zong nih nang ka hmuh. Nan si zong ka kal caan um, nan si zong ka um caan um. Mah bantuk bia ka chim ruangah hin chiatnak lei rak ka lak piak hna law. The Chinland Information nih hin Chinram le Chin mipi a dawt hna caah le Kanmah le kanmah Chin unau karlak ah cu hlan ah a ra cang cangmi thil kha cu a cang cangmi si i atu ah atu ah a cang ti lo ding pei thil hi a kan duhpiakmi si ko hen timi zong tu kha timi timi lei tu kha nang ka ruat piak lai timi kha cun ah nawlchi kan duhmi hna a si. Mifim hna khi ka lo nain kei cu mifim ka si lo. Ka hrut tuk caah lai ka, ka ram ca rian ka ṭuan. Atu mifim ai timi pawl ram ca rian ṭuan fum ti lo. An a din thluahmah. Miṭhawng pacak ai timi pawl an a din thluahmah. Atu ka khualtlawnnak in ka va hmu hna. Tampi. Hmundang ka dong um Chinram lawng si loin hmundang ka dong ummi zong. Atu lio i rian a ṭuanmi hna hi ram a daw taktakmi tampi le mihrut tam deuh nih dawh kan ram ca rian kan ṭuan cu. Piatte chim ko ahcun khual ka tlawn a tampi ah hin ka thinlung mitthli luanak tampi a um. Tutan khual ka tlawn le bang cu nikum in ka tlawnnak ti pawl ah ka pal pah i ka rianṭuan ka, ka, ka rianṭuan ti ko selaw aw minung tampi ralkap sinak i a dinmi ka hmuh hna. An hmai cun ka hmai panh ko. Asinain a chunglei ka mitthli a tla. Khua, khua pakhat ka phan. Ngakchia, tarnu, tarpa ka hmuh hna. Lam chungah ram buainak a thei, thei huaha loin dothlennak sullam thei huaha loin mino tampi khua chungah um sawsawhmi tampi ka hmuh hna. Le khatalei ahcun mah ka chim ruangah hin nan khua te pawl ka ra ṭhan tikah nanmah theng kan tinak hna si lo i khua nan khua ka ra ṭhan tikah fuannak in rak ka chawn te hlang law fuannak tu rak ka lak piak hlang law the Chinland Information nih hin khua khua le ram le mipi a kan dawt a dawt ca pei a chim hin timi tu kha nan ka lak piak lai timi kha tu ah kan nawl chih duh hna. Teinak ah teinak kan hmuh khawhnak ding ah cun ralkap thazaang zong a ṭhawn hau. Ralkap zong kan tam a hau. Hriamnam zong tam a hau. Mipi zong kan tam a hau. Cu hlan ah 2024 ti ko selaw kum thong kum thong le kum nga le kum thong le kum li chungah li chim lo tein CC lei deuh in bia ka chim. A hman. A ruang cu a karlak ah CB chungtel sinah seh CC lei siseh a karlak ah thil a dik lomi tam tu kal tikah a dikmi thil tu kha online chung ka rak aupi mi si. Mah kan rak aupi mi he pehtlai in atu ahcun CB chungtel CNDF le Zoland le CC ral an do ṭi cang i hmunkhat ah an um ṭi cang. I an um ṭi cang caah ka rian kaa lim ko rua tiin ka, ka ruat i atu i ka thlenmi cu zeidah a si ti ahcun kanmah Chin unau Pathian a kan duhpiakmi lungkhat te le lungrual tein ral do hna selaw unau an sinah langhter hna seh timi a kan duhpiakmi atu ah a tling thluahmah cang timi kha ka lung ah a van chuak i ka mit in ka hmuh cang caah hmailei ah a karlak buainak a chuak kho lo a chuah ṭhan lonak ding caah kei nih cun biatak tein ka kalpi cang lai kaa timi si. Nain a karlak ah Chin hriamtlai chung in CB kan si ah CC kan si ah hriamtlai chung in dik lo ning in meithal i kahnak maw veipawl a chuah ṭhan sual ahcun kei cu a palmi lei kha online chung in ka ṭhuat ṭhan ko hna lai kha ka rian si. Atu le soi ca an rem an daw. Zeitluk tiang dah an daw khawh lai an rem khawh lai i zeitin dah an daw zungzal khawh lai i unau an sinak thisen an an hlam khawh lai timi tu cu ka aupi lai. Nai a karlak ah tluk kan aupi bu in virus a ṭuan ṭhanmi minung um ahcun an ṭuan bantuk in online chungah ka langhter ṭhan ko lai. Ka kha kaa tim a si. Le zei si poah hruaitu pawl atu ah ka chim cang bantuk in khua ah kaupi rak kan ruat piak u. Nan Chinmi na kan dawt i nan Chinram nan dawt ko ahcun khua tau kaupi rak kan rak kan ruah piak rak kan ruah piak ko tim zong kha chim ka van duh. CNDF zong si khawh ahcun Zoland zong si khawh ahcun nan unau Chinland cozah sinah i phone ko u. Chinland cozah kan ti tikah nanmah zong nan i tel. Dothlennak a kalpi mi kan si. Ṭhutden a cu ding ah dothlennak kan kalpi lo. A ṭhutden tham cu Pathian le mipi nih thimmi kha hmailei ah nan zei ka ti lai nan si te ko lai. Nanmah tein zeitluk nan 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 zuam zongah Pathian le mipi nih na thim hlei hna lo ahcun hohmanh nan tleng fawn lai lo. Atu lio ah ṭhutden sang ah ṭhumi tampi zong hi nan nan lungthin put Chinram ca le Chin mipi ca ṭhat lo ahcun nan ṭhutden lakpiak nan si te ko lai. Bible chung ummi lawng te si. Genesis in biathlam ti zong law Bible chung ummi lawng te si. Ram le miphun caah lungthin ṭhalo a pumi uknak ṭhalo lei in lungthin a kalpimi hruaitu tampi cu chikkhat te kum khan hning te khi uknak ah an pen ni tlawmpal ah Pathian an pennak ṭhutden a lakpiak tawn ṭhan ko hna cu. Le atu lio ah ṭhutden kong lui le dothlennak kan kalpi. Ṭhutden sang cu ah dothlennak kan tuah lo. Chinram ah zalonnak kan hmuh khawhnak ding ca le Chin mipi nih a rual tein ṭhutden cawng kan ṭhut khawhnak ding ca le cabuai ṭha rawl kan ei khawhnak ding ca le ihkhun ṭha kan it khawh ve nak ding ca le mi ramdang nih an ngeimi Bisleri ti hmanh ding khawh ve ding tiang i a chuah kan chuah khawhnak ding ca dothlennak kan kalpi. Atu lio ah buainak hi zeidang si lo cu tampi a simi a simi cung lawng ka chim ko i mu nan dihlak nan si tinak si lo. Buainak a cangmi hi uk hruaitu si kan duh tuk cu a ruang si. CSC kan duh tuk chairman si kan duh tuk GSC kan duh tuk VP1 VP2 si kan duh tuk. Kalnak pawl salut pek kan duh cu. Kan kalnak pawl kun me aung hlan ziaza a cawngmi hruaitu tampi kan um Chinram ah. Me aung hlan hi zei ruangah dah aana a lak? Zei ruangah dah kan doh? Hruaitu si a duh tuk ruangah kan domi si. Uknak ṭhalo a kalpi caah kan do kan domi si. Pengtlang feeling, khua feeling a ngei tuk caah si. A kawl mipi lawng a kawl mipi ca lawng ah le ama le a chungkhar ca lawng ah ai rua caah Chin mipi ca ruah dawtnak lungthin taktak a ngei lo i ṭhutden a duh tuk ruangah a zeipaoh a zeipaoh khi amah kut tangah um dih seh. Chin mipi in keimah duhning kal dih hna seh timi a duh caah ka kalnak paoh hi salute ka pe hna seh ti a duh caah Myo Hlang kan do mi si. Le atu lio ah pet tein chim ko ding la mah ka chim ruangah thin hung minum si lo Hong Kong a simi te kha kan ti ko hna. Nan min ka chim lo. Ṭhutden kan duh tu ruangah dah tu hin tu tiang ah hin kan buai pengmi cu cu. Ṭhutden kan duh tu ruang mah unau hlawtmi kan tam tuk cang. Ṭhutden kan duh tu ruangah mah this mah unau thisen chuah a puai a ti lomi kan tam tuk cang. Ṭhutden kan duh tu ruangah midang Chinram ah khua dang a ṭhat lo zong kha khua ṭhat ah a za ti phun lungthin ah keng tam tuk kan um cang. Mah bantuk ruahnak he dothlen nan kalpi ahcun thisen tel ding le thlanti thlanti tel ding dawh dothlennak kan tuah hi thisen hi vawlei cungah siseh Bible chungah Pathian in number one ah chiahmi si. Saram thisen siseh minung thisen siseh thisen man hi a lak i kanmah hlawknak men ah le kan khua le kan pengtlang hlawknak men i hman kan i tim ahcun kan ṭhutden hi lakpiak ṭhan kan si lai. A sau kan rau la lo. Ṭhutden lakpiak ti tikah hi a lakpiak dan hi Pathian in a thiam tuk. Na minung sinak maw ṭhutden cungah an thlak lai? Asilole thil dang i zei zeidah zei bantuk dah tuah lai timi tu cu khakha cu Pathian nawl si. Piat tein ka chim ko lai. Mah ka chim ruangah a ka fun nu si le ka ca puai ka ti lo thil dik si. Tu tiangah lihchim lo tein a ra cang ciami si ko caah kha phun dang in biathar na ka lak peng hau lo. CB le CC kan buainak zong lihchim lo te cu ṭhutden. Hakha pa nih ṭhutden cun ṭhu ning, Falam pa nih ṭhutden cun ṭhu seh timi ruahnak lungput ruang i a chuakmi vei pawl kha si. La tu ahcun ka chim duhmi cu zeidah si ti ahcun chianar ka lak peng hau la. Kan dirhmun i ṭih a nung tuk cang caah Ka Chinram a damnak ding ah le ka Chinram a ṭhatnak ding ah cun atu i ka ṭhutdenpi zong hi rawk ko seh timi lungthin tiang rak kan ngei piak kho cang la a ṭha. Atu lio kan dothlennak ah mirum nan rum chin lengmang, misifak an sifak chin lengmang. Kan meeting kan hmumi hna nan si. Nan inn le lo zong ramdang a lo cang. Thisen nih dothlennak kan kalpi hi. The Chinland Information nih atu tiangah dothlennak chung kaa tel hnu in mi tangka ramdang le ummi cheukhat nih laksawng nang ka chuam te te um piat tein ka chim la. Nang ka chuami tel in keimah nih ka YouTube chung tein tangka ka hmuhmi te li ka chim lo ka ralkap tampi ralkap tampi zong nan thei la. Hlaphak dinnak siseh khual ka tlawn tikah keimah tein uniform te hna kaa cawk, angki lawng bi ṭha te zong kaa cawk. Ka a ṭhatnak chim ding ka ruat hlah. Ka ralkap hna zeitluk in dah ka upat hna i ka dawt hna timi anmah nih an thei la. Pathian zong nih a hmuh. Angki zun hra kaa cawk sile zun hnih bak kaa tlunpi lo. Bukadan pathum kaa cawk sile pakhat bak kaa tlunpi lo. Cucaan ka del lo hna ka tlun caan tampi. Zeidah chim ka van duh ti ahcun na ralkap hna nih thisen pek in ral an do cuahmah lio ah nang khoika dah na ṭhut? Na ralkap hna hruaitu cheukhat ca ka ti maw nan dihlak nan si lo. Na ralkap hna ti din awk an ti ti hal buan ral tuk lio ah zeiti dah na din? Ṭha te tuak hna usih. Pathian nih a hmu dih ko hna. Ka fel ka ti nak si lo. Kan mit in ka hmumi ka chim ke cu. Ka kut in ka tongmi ka chim. Atu lio kan dothlennak ah hin chawn ngam lo dingmi i a ummi hruaitu nan tam tuk. Tawn ngam lo ding i a ummi hruaitu nan tam tuk. Nan pong ah ṭhut ngam lo ding i a ummi hruaitu nan tam tuk. Kan zia kan thlen a hau. Na ralkap hna nih rawl ṭam i Nan rawl eimi kha zeidah a si? Na ralkap hna ti ralram ah zei rawl dah an ei? Ral dir bu le kun bu dir awk zong ṭhat lo, kun awk zong ṭhat lo, a lai fang ah an kun an ke ti nawn chia le an keng ti an kun le rawl an ei khi ti an ding khi. Rawl i chap ding an ngei lo caan tampi a um. An a hliam ah lampi ah zeitluk in dah an tuar. Kan meeting ka hmuhmi the Chin Information ah ka chim. Le mah ka chim ruangah khan hruaitu dihlak an si ka tinak si lo i hruaitu zong khan nan si ka tinak si lo. Hruaitu ṭhalo nan um ka tinak si lo. Nain um hlah u si ka ti duhnak a si. Hmailei ah CB kan si ah CC kan si ah unau kan sinak kha langter cang u si law Nan ralkap hna ralram ah an tuar cuahmah lio i na ralkap ca in khuaruah loin nangmah na nunuamnak lawngah caan na hman sual lai ti ka phan caah ka phan sual ka phan caah ka chimmi si. Nan um ka tinak si lo mu. Nan um ka ti lo ka ti tikah a ummi cu nan um ko cu. Pete chim ko ning law. Mah ka chim ruang hin lam nang ka phi si le ka thi lo ah cu kei cu biadik cu online chung ka phuan peng lai. Ka chim ah lo ka ti peng nain ka mit a kemnak a sau tuk cang. Na the Chinland Information hmun pakhat ah ka kal. Ralbawi pawl nan ṭhu. Piatte ka chim ka nan min cu ka langter rih la lo. Ralbawi pawl nan ṭhu. Nan pawng um han dah kan sel lo cu. Kanmah na mirum le kanmah na in thil a ti khomi mifim cu nan si ko hna. Upa deuh zong nan si. Kan van tlawn caan ah le kan kal caan ah cheukhat te nan pawng dir hmanh ah kan si lo. Zeidah na rak tuah ve ka cu ho nih dah ti phun i bia a chimmi tete zong hruaitu tampi nan um. Nan umnak hmun kha mipi tangka seh kha philh hlah u. Thisen thisen in sak cuahmah sak cuahmah mi hmunhma sa kha. mi fanu mi fapa thisen kha an lak siter hlah u. Nangmah ralram ah na kal lo ruangah le nangmah ral na tuk lo ruangah khan mi fanu mi fapa thisen kha zeirel lo phum hlah u. Kei cu ka uarnak pakhat cu mu chim ko ning la phundang ah ka ruat lai ka ruat ka ruat lem lo. CNA, VCS le CS khi din caan an ngei lo. A caan ah kan pu le ka hruaitu cheukhat sin zong ka ti. Ka bia ngai hna dak ma tu ah hruaitu cheukhat sin ah ralbawi pakhat a simi pi zia ralram ah an kal peng ka ti hna. Ka ti bak hna. CNA, CS si hna seh, VCS si hna seh, Captain si hna seh, Major si hna seh, ralram ah dawn an kal an kal cu ni cu ral an tu cu hmane an ngei cu Pathian a kham hna i tu tiang ah an tam. An nunnak Pathian kut ah um bantuk in CNA ralbawi pawl khi ralram ah dawn kal ti cu. Khoika hmunhma dah an kal tim cu ka chim la lo. Mah ka chim ruangah kha ralbawi pawl zong nih a chiatnak lei rak ka lak piak hlah law The Chinland Information zeidah chim duhnak si timi kha rak ka theihthiam piak ko. CNA nan suai mi hna khi an nau le lung khi CNA ralbawi pawl khi an nau le lung ralram ah an kalter hna lo cu. An nau le thazaang a ṭhawn khawhnak ding caah dawh zohchunh awk tlak in ralram an um cu. Meithal an da bei ve cu. Pistol na bei ve cu. Ralram ah an ralkap pawl tuarnak an va tuar ve i an ralkap pawl tidin mi an va ding ve an va ei ve. An na pi le fa si hmanh ah ṭha ṭhi an um thiam lo. Chiakhua ralbawi pawl cu atu ah khoika dah nan um? Kan a thei pah dih ko hna cu. La zeidah chim ka van duh ti ahcun thisen nih dothlennak an kalpi. Nuamnak nuam social camp tuah kan social camp kan tuah lo. Lengtacel si lo. Thisen pek si. Nunnak pek si. Cam pek si. Ngeimi dihlak pek si. An si ka tinak si lo i an um ka ti tuk ka ti tuk duhnak ka si lo i atu lio hi a BP te tak mi dirhmun kan phan caah hruaitu le bang nih cu ti hmanh hi ṭha tein ding ngam ding kan si lo. Rawl hmanh ṭha tein a ei ngam ding kan si lo i ihkhun ṭha ṭha hmanh ah it ngam ding kan si lo. Ṭhutdan ṭha ṭha hmanh ah a ṭhu ngam ding kan si lo. Leader sullam ṭha tein kan ruat a hau. Leader sullam ṭha tein kan theih a hau. Hruaitu, khongsong, zeidah sullam si? Kan mit in ka hmuhmi cheukhat nan um kha. The Chinland Information hi ka, ka kal ka vei nak tlai ding phun in ka ruat hlah. Pathian nih a rem lo ti ahcun tlai nang ka tu nang ka tlai kho fun la lo i Pathian a rem lo ti ahcun ka cuang zei nan tuah kho fun la lo. Ka nunnak le ka caan le ka zeizong vialte Pathian kut ah um. Ka palnak tampi um ve ko nain pakhatnak cu Pathian kaa bochan peng. La chim ka duhmi cu hruaitu nih hruaitu zong biatak tein tu ah rak kan cawlcang hna usih. Cawlcang hna usih. Credit duh hlah usih. Credit kan duh ahcun credit kan duhmi he zeitluk in dah ramca rian ka ṭuan timi tu he credit ṭha mipi sinah langhter hna usih. Zeiti paoh ah kei cu Chinram kaa chok lei ah khin mipi a ka hmumi nih ka bia ngaimi nan thei lai. Angki ṭha ṭha bawngbi ṭha ṭha kaa hruk bal lo. A nei zong cu ka nei ve fun lo lu mu. Kan ralkap hna standard khi zoh peng a hau. An sining te khi um khawh ahcun um peng ve hau. Atu ah ralkap tampi a lungdongmi an um. Cheukhat an lungdong. Zei ruang dah an lungdong? Ka chim ti lo. Tuak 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 ka cang ko. Ka bia fak tu sual sala fak ve ko sala a dikmi thil si ko caah khan a simi minung nih khan thei ung la keimah pei ka si hi timi lungthin tu ah khan na lungthin tu ah rak i cheu law. Tuzan thawk in ka ralkap hna nih zeiti dah an din timi tuk hna usih law. Keimah nih teh zeiti dah ka din? Ka ralkap hna zei rawl dah an ei? Keimah nih teh zei rawl dah ka ei ve? Ka ralkap hna zei bawngbi le angki dah na hruk? Ka dan dah na dan? Ka dan dah na dan timi tuak bu tein thil kalpi hna usih timi kha tuzan ah van chim chih ka duhmi a si. Hruaitu kan biapi tuk. Kan naule nih kan pu le zeitidah an ṭhutdir? Kan hmai ah zei tirawl dah an ei? Kan hmai ah zei angki bawngbi dah na hruk timi ralkap pawl nih a kan zoh peng timi hi hngal hna usih. Hi bantuk hi a leng ralkap si zong complain hi ka sinah a tam tuk cang. Hruaitu cheukhat sinah cun kan kong zong hi ka ruah cang hna i ka chim cang hna. Pastor pa nih Pathian bia a chim. A ngaitu hna nih a bia an ei khawhnak ding ah le an thlarau khawhnak ding ah le an piangthar khawhnak ding ah cu pastor pa nun an zohkhan. Pastor pa nih zei bawngbi dah hruk, zei rawl dah ei, zei ti dah din, khoika lam dah panh timi kha pastor pa nih thawngṭha a chimmi hna, a cawnpiakmi hna minung nih an zoh peng. Biakinn chung lawng si loin leng a chuah tikah zungput ah kal ah siseh, a ih ah siseh, a thaw ah siseh, a hmurka hawl dan zeitindah an um timi kha an zoh i pastor pa nun zohchunh awk a tlak ahcun annih zong a cawlcang ding zoh in an nun tampi an thleng. Pathian bia lei zong na lak, minung lei zong lei zong in thil tampi thazaang lak na hman. Cu ve bantuk ah tulio kan ralkap hna hi kan ralkap hna caah cu hruaitu hin pastor nan si. Kan ralkap hna nih zeitindah kan zoh, kan ṭhudir dan, kan ei kan dinmi, kan zun thil kan hrukmi, kan ei kan dinmi ti tiang khi zeitindah kan zoh timi hi kan ralkap hna nih an i ngiat peng hna. Mah tiang ka chim ah kha cu fim ko ah cu theih theih pa ding si ko. Mah bantuk kan thei ko buin kan tuah duh lo ah kha cun kan tuah lo kan tuah duh lo bantuk in thil kan cung ah tlung ve te ko lai a caan phak ahcun. Minung nunnak cu hin caan te lawng si. Kan nun chungah i nuam kan duh caah kan ram a chia i kan ram a chiami kan remh cuahmah lio a si. E kan remmi hi mipi tangka in zeipaoh kan kalpi. Mah mipi tangka in kan kalpi bantuk in mi fanu fapa nih ram sersiamnak ding caah nunnak an pek. Innchungkhar an kaltak. Khuasik a tuar bal lomi khuasik an tuar. A ti hal bal lomi ti hal an tuar. A rawlṭam bal lomi rawl rawlṭam an tuar. Kei hruaitu ka sining law tahchunhnak ah kei te atu tiangah zei ti hal dah ka tuar bal? Zei rawlṭam dah ka tuar bal? Atu ka dirhmun ah hin teh zei bawmpi dah kaa hruk, zei angki dah kaa hruk? Ṭha tein ka cu kaa tuak peng. A caan ah khual ka tlung ka thaba caan ah cu kei cu ka ngeihchunmi tangka in ka herhmi thil cu keimah tein kaa tuah. Chinram chungah lihchim lo tein Chinram chungah hung tong hung tangka hmanh a lakka in ka eimi le ka dinmi a hung a hung zawn ka dang bal lo. Khatiang ka chimnak a ruang cu mipi nan theithiam ko lai. Le zei si poah ah CB le CC zong hmunkhat ah kan rem khawhnak hruaitu le hruaitu kan theithiam lo ah ralkap le ralkap theihthiamnak um lai. Cucaah hruaitu tu lio kan biapi tuk caah kan dirhmun hi ṭih a nung tuk. Kan dirhmun hi ṭih a nung tuk. The Chinland Information nih ngakchia si le khua tuak kho la lo ti nang ka ruah men lai. Hmailei ah tahchun ah withdraw in va kal sual si lo Myo Hlai he zei thil dah kan kanmah nih kan tuah kho ti thil tampi ka theih ve ko. A caan si lo ka holh lo. Kei cu mi mi hruaitu zong ka si lo zeihmanh ka si lo i The Chinland Information rian tein ka ṭuan i ka ṭuan khomi tein ka cap ka ram caah ka ngeimi chaw le va he dothlennak ka kalpi. A caan ah chaw le va tampi ka ngei chaw le va ka ngei lo ca zong tampi um. An ke bawngbi hruk awk ka ngei lo ca zong tampi khual ka tlung thotho a hernak ahcun ka kal ko. Cucaah hruaitu hna nih atu lio ah kan dirhmun ah kan ralkap hna dirhmun zeidah law timi kha pakhatnak ah rak kan zohpiak ko peng ula. Pahnihnak ah kan mipi hna zeitindah an tuar timi kha rak kan hngalhpiak peng u. Pahnih te lo kan ca hna. Pakhatnak ah kan ralkap hna nih ral an tuk tikah zeidah an herh, zeitindah kan cawlcangh a hau, a kan zohchun peng hi te timi kha rak kan philh hlah law. Mit pahnih an nei i mit pakhat in ral a kan dopiak i mit pakhat in kan cawlcangh nih a kan zoh timi kha rak kan hngalhpiak law. Cu lawng si loin mipi zawn zong ruat hna usih. Mipi zawn kan ruah lo i kan ralkap hna zawn kan ruah lo ahcun thisen i dothlennak kan tuah caah thisen cu Baibal hmanh ah ṭih a nung tukmi si caah zei bantuk dah kan cungah tlung lai timi Pathian lawng nih a theih. Kei cu nan theih, mifim zong ka si lo, cathiam zong ka si lo, midang bantuk i ruahdap in bia chim thiam zong ka si lo, mi hlen thiam zong ka si lo caah khi midang bantuk i khi ka ngan pipi ah bia chim va ding zong kan thla kan ve lo caah The Chin Information nih page te ka tuah i ti hin mipi sinah thong ka thanmi le thil sin ka kalpi mi si ko. A rauh hlan ah Laitlang chung kaa chok ṭhan lai, Chinram chung kaa chok ṭhan lai. A ka hmumi tampi nan bala ka thei. Chinram chungah cu i fak si lo tein khua pakhat ah zakhat ah 40 ni cu nang ka thei pa dih. Ko Chinram chungah maw nang ka thei pa dih i fak si lo tein. Hi atu zan biadik ka chim ruangah le thil sining ka kalpi ruang i nang ka fuat i nang ka do i ka cungah zei phun nan tuah kha cu kha cu Pathian le namah nan ceih te ko lai. Atu na hrete thong tong tuan luai Falam lei si ko he na thi lo maw ma fapa ka ti. Thinak he na kut ah um lo i thinak he vei phun um lo. Atu na na bia kha na cungah tlung te ding si khah. Hrete tual luai na thi lo maw ma fapa na bia kha na cungah tlung te ding si khah. Na cungah tlung lo sile zei thil pakhat kha na cungah na chungkhar sinah ma tlun te lai. Keimah na chia kan ser bak lo hei mu. Capo ka chim lo. Bible nan ti ahcun Genesis in Biathlam tiang kan rel i sia zong kan kai cio ko. Thil tampi hi kan ka ka kan meeting ka kan meeting ka hmumi khi ka chim ka phuan. Vel hlei ka thiam lo. Dik mi si. Chia nang ka ser zong poi ka ti lo. Nanmah chiaser kha chiasernak in nan chiaser mi Pathian kut Pathian kut dah ummi Pathian nih an chiasermi a cung tlung sen ti sila tlunter lai tlung hlah seh tlunter lai lo. Ramca rianṭuanmi kan si i a caan ah a ka vualpawmtu zong nan um lai. A caan ah a kan cawnpiaktu zong nan um lai, a kan situ zong nan um lai, a kan dawtu zong nan um lai. Minung ka si ve palnak ka tuah kho. A pawi lo, okay. Zeisepoah Chinmi CB le cun a donghnak ah chim ka van duhmi cu media cheukhat kan ralring taktak a hau. Atu lio ah CB chungtel le CC i fuatnak ding phun in catialmi le biachimmi a hlei in Falam ca ṭialmi kha tampi nan um. Hakha media kan si ah keimah zong keimah tel chin in Falam media kan si ah i ralring hna usih. Zeitindah kan rem khawh lai timi tu hin pakhat ah ka chia hna usih law zeitindah ral kan tuk ṭi khawh lai i zeitindah kan Chin mipi lungthin in kan damter lai timi atu lio kan Chin mipi an lung a rawk a rawkmi tampi lakah ai telmi pakhat cu kanmah Chinmi le Chinmi i rem lomi le CB le CC i theithiam lonak le Cun ralkap le ralkap la an hmuh thiam lonak le lam ti pawl kan i phitmi khi atu ah Chin Lai Lai khual ka tlawnnak tampi ah kan Laimi tampi tarnu tarpa an lungrawhnak le fahnak a si. Tikha telmi si. Le kha vialte kha a tlau khawhnak ding ahcun media hi tu lio kan biapi tuk. Cun mipi zong nan biapi tuk timi kha chimchih ka van duh i takha ka chim ruangah kha kei cu hmailei ah parliament um ah cu dai ti kum lai tinak si lo. CCN sia CBN sia a dik lo ning i an cawlcang i mipi cungah maw or a herh lo amah unau hna methil an ka hna i amah unau hna an do hmasa hna a do hmasa tu hna an um sual ah kha cu kha cu online chung a herh ning ka chim ṭhan te ko lai. Na tu lio kan dirhmun ahcun zeiti dah kan rem khawh lai timi kha ka focus mi le number one ah ka chiami si timi ka tuan ah chimi pi sinah chim ka van duhmi a si. Le Hakha an ka mi kong ah kha zeitin na hmuh ning a si timi kha bia ka halmi kha nan um i um, tuzaan hin cu a saupa cang i letlo in um ning law Thazaang tu ah kan ruah hna a ṭha lai dah ka ti. Nai ka khualtlawnnak ah lam tipuah a chia ve la hla tuk ve tikah kalay khi Ka taksa a dam thlu ve lo le sau tuk ka ṭhu kho ve lo i mipi kha nan vuivai sual lai ka ti caah khan ka van ṭhutmi si. Zei si poah ah atu ah hmai kan nor. Mipi ralkap nih kan tei cu ma kan ralkap caah pehzulh le meithal kuan ziam kuan nan kut rak sam u timi kha chimchin ka van duh i tuzan ka chimmi kong he hruaitu kong ka chimmi kha hruaitu nan dihlak kan ti hna lo. A simi nih tu nih kha rak rak ka theihpiak u law chiatnak rak ka lakpiak hlang law aw ka rian ka tlolmi um sual maw tim tu kha rak kan check piak u law ka bak hruaitu ka sinak ah hin zeidah kaa rem a hau timi tu kha rak kan check piak un timi kha chim ka van duh. Keimah huatnak in rak ka lak piak hlang law keimah dohnak rak ka rak ka rel piak hlang law the Chinland Formation nih kan daw hna lo ka hruaitu hna keimah nih kan cawisan hna lo ahcun hodah an cawisan hna la kan hruaitu nan si kan upat hna kan dawt tuk hna ram caah midang nih an khin kho lomi rian an khin midang nih an ṭuan kho lomi rian a kan ṭuan piak kan upat tuk hna asinain kha vialte chungah a cheukhat mah bantuk tete zalong tuk i a ummi hna kan um sual ahcun khakha rak kan rem piak u law cun kan tuah dingmi thil nakin kan tuah lo dingmi thil hna kan tuah duh sual maw kan atutan hin zei thil dothlennak hin zei ruang dah kan tuah timi hna a fiang lomi hna kan um sual hna maw ti hna khi ka phan caah ka van tel chimmi si. CC kan si ah CB kan si ah a chiatnak rak ka lak piak hlah law a ṭhatnak tu rak ka lak piak timi kha chim ka van duh. Zei si poah ah thazaang tu kan tong ṭhan te hna lai. Atu tiang the Chinland Information thazaang ka petu nan dihlak cawlon ma tampi kan ai. God bless you all up here. Have fun guys. Salute.